KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik lel uh i ngei le maw. Tuni June kha 14 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah Kawlpi le Tamu kikal galvai tawh kisai in ah SAC te lam panin ah galkap bu 700 a kipan in ah tampi tak liam le bai tuak in ah hih a sia liamte pen Kawlpi sunga galkapte i zatopi a pen puak ahihna kitheikhia hi. Hih vai tawh kisai in ah hih le pen Khalaya 77 te i makaihna tawh hih Kawlpi lam panin ah a paite pen a bu khat nasia takin ah liamna ngah in ah ama i nuntakna a dingin ah zong pen lauhuai mahmah dinmun ah tung hi ci-in ah zong media te i genna om hi. Hih kido kikapna sung panin ah khangnote in ah amau i sakhan tuamtuam sagih kim bang zong pen suplawh maw, galkapte in ah lakik zo hi. A diakdiak in ah a genna vuah hih NUG khutnuai a thautawi khat ahi Yan Len Phai a kici khangnote i phual khat a kipanin ah tua bek tham lo Nanmuta sakhan Thahdote i tenna kim maw, tua ciangin ah Khuamun Nom a kici Thahdote i tenna nam mah hi in ah, tua khit tak ciangin ah Asih Khongta sakhan, Anauh Khongta sakhan ci a kipan Mentabi sakhan, Huitoh sakhan cih hih Siante i tenna kim, tua teng zong pen a lak zo mang khin ta uh ahi hi. Hih kido kikapna sung panin ah galkapte bek manawt in ah na a sem uh hi zenzen lo in ah Naga thautawite kipanin ah Meitei thautawite tawh kigawmkhawm a kipanin ah tua ciang Sian ni ci-in ah maw, SNA cihte khawng tawh zong pen kipawlkhawm in ah nasia takin ah galmai a nawt uh ahi hi ci-in ah kigenkhia hi. Hih SNA cihte khawng pen amau tua kim nai khawng ah zong a teng tam mahmah ahih manin ah tua sung pen thautawite tawh zong kipawlkhia maw, Pyusawhti nam mah in ah zong a dingkhia uh hi in ah Meiteite ci leng lah amau galkapte ama et mahmah hi mawk ahih manin ah a kipawl in ah nasepna ong neikhia uh in ah a galmai nawtna pen mazang mahmah ong suak hi. Khampat ahih leh bel tuni tan ciang pen a tung kiza nai sam lo in ah kido kikapna bel nasia mahmah lai ahihnate kiza phot maw. Tua ciangin ah Chin State thuthang lam a paito ding hi lehang pen a paisa hun pek panin ah Matupi lam kido kikapna hangin ah Mizoram Chin State lamah galtai pasal maw kum 70 bang zong a pha khin putek khat pen ama i omna inn ah ciah kik ding, om kik dingin ah gelna nei in ah ama i inn kim khawng pen siansuahna nei dingin ah a kithawina panin ah meisik khai in ah a nuntakna ong bei lawh hi. Hih thupiang tawh kisai in ah Matupi myone sunga Ngalai khua ah June kha 13 ni zingsang lam nai 6 kim pawl in ah hih bang thu le late a piang ahi hi. Amah pen kum 70 gual khat pha khin ta hi ci-in ah mipi khat in ah zong pulakna nei hi. A paisa hun pek panin ah galtai India Mizoram State ah kum 2 kim bang zong pen a tawm pen om khin in ah ama i inn Ngalai khua ah a ten kik theih nading vaihawm in ah mate a ciah kik in ah kha 1 kim bang a phak khit nungah hih bangin ah tuahsiatnate ong nei to ahi hi. Chin State pen meisik khakna hangin ah a sia liam tam mahmah in ah hih a kiciamtehna tawh kisai 2021 panin ah 2025 May kha 31 ni ciang a kiciamteh mai hangin ah ong nusia mimal pen 83 bang zong pha khin ta hi. Tua bek tham lo in ah hih mai hang bekbek mah in ah zong pen a si lo in ah liamna a ngah khin 135 a tawm pen pha ding hi ci uh hi. Tua ciangin ah Mindat lam kido kikapna vai tawh kisai Mindat myone a uk makaite lam panin ah ei i hih theihna bangbang tawh galmai a om khangno nuntakna luangkham liangin ah nasemte adingin ah piakkhiatna tuamtuamte pen i neih ding, i huh i panpih ding kisam mahmah hi ci-in ah June kha 13 ni in ah suahsakna ong neikhia uh hi. Tulaitakin ah Kawlgam bup level in ah i et tak ciangin ah mipite pen ei i nuntak khop liamliam in ah mate mi huh mi panpih ding cih thadah in ah ei le ei zong pen koici nuntak ding cih tawh a kibuai kawmkal panin ah hih bangin ah galmai a khangnote adingin ah an nek tui dawn sum le pai hih theihna bangbang tawh a huh a panpihte mahmah zong pen lungdam mahmahna kong pulak uh hi ci-in ah zong ong genkhia hi. Tulaitakin ah kido kikapna hun sungah mailam ah khua uk khua makai khangno tampi takte pen amau nuntakna luangkham in ah nasepna a neih laitak uh ahih manin ah ei a mai a galkuan zo lo, galkuan thei lote in ah amau i nung panin ah ei i huh theihna bangbang tawh pen i huh a i panpih ding pen thupi mahmah ding hi. hehpihna tawh huh hamtang ding hi hang ci-in ah Mindat a uk makaite lam panin ah ong genkhia hi. SAC te in ah hih Chin State Northern lam Chin People Army te i ukna huam ahi Mindat Kanpetlet pen May kha khalang kim panin ah nasia takin ah galmai mi 2000 bang zangin ah ong nei to uh ahi hi. Tuni tan ciang pen lut zo nai sam lo in ah kido kikapna pen a nasia to lai mahmah ahi hi. Hih June kha 13 ni zingsang lam nai 7 kim mah in ah zong pen SAC te in ah Mindat mailam zong pen jet fighter tawh vial thum bang bom khiatna nei in ah bom tang pen guk vei bang khiat ding hi uh hi ci hi. Sun kim 12 kim tak ciangin zong Kanpetlet nai lam zong pen jet fighter mah tawh bom khiatna nei uh hi. Tua hi in ah Y-8 khuang tawh zong pen hih galkapte i an nek tui dawn ding zong Magway kim maw, Chin State tawh kikal lam ah zong pen vanleng a khiatna zong nei hi. SAC te in ah hih Chin State Northern lam pen lak zawh nading, lak teitei nading in ah gelna a nei hi in ah amau pen a kum na leng bang a zong pen galdo zo ciang ding dinmun ah pen a hanciam uh hi mawk ahih man in ah Kanpetlet Mindat galmai a om khangnote in ah pen ong nang zo takpi mah uh diam? Tu-in ah kido kikapna kha nih zong hi khol nai lo in ah khangnote zong haksa sa mahmah ta ahih man in ah mailam ah pen a lunghimawh huai ding dinmun ah ong om to kha leh kilawm maw, tua dinmun tawh en leng. Tua ciangin ah Paletwa myone sunga thautawi ong kiphuan thak ahi. Khumi minamte maw, Khumi thautawi KPF ci-in ah hih ong dingkhiate in ah mimal kaihkhopna ong nei in ah tua bek tham lo a innkuanpihte na leng pen hih bangin ah ka mi kaihna uh social media hi zongin ah genna na neih vua leh ong kikap lum gai ding hi cih na lengin ah khauh takin ah a lipkhaphuai vauna pen nei uh ci mawk hi. Hih tawh kisai in ah June kha ni 1 ni Paletwa myone Taya Kong ohsuh sunga mate Chauhpalen khua ah zaksak kholhna om het lo in ah nitak nai 9 kim panin ah ong lut in ah Panam minam sung pen pasal mi sagih pen Khumi People Front te in ah hih bangin ah mi matna pen a nei uh ci mawk hi. Hih tawh kisai khat in a genna hi leh pen hih KPF thautawi kipawlkhawm te in ah hih a mi mat vai uh tawh kisai tuni tan ciang bangmah laisuahkhiatna nei lo in ah tua bek tham lo a cian lai a innkuanpihte zong pen kaplum gai ding cih bangin ah vauna zong nei lai uh hi ci hi. Hih a mat uh mi sagihte sung panin ah mi nih pen tai in ah suakta in ah a om zenzen uh hangin ah a cian lai a innkuanpihte pen lau pipi, dipkua sa pipi in ah om uh hi ci mawk maw. Tua mi mat hun sungin ah kaplum mang ding cih khawng zong pulak uh ahihna dungzui in ah innkuanpihte pen a lau mahmah uh hi ci hi. Hih a matte uh tawh kisai in ah bangmah mawhna nei het lo mipi mawkmawk ahih manin ah a manlang takin ah a khah nading ah zong pen a innkuanpihte uh lam panin ah zong ngetna a nei uh hi. Paletwa myone sungah pen thautawi pen tam mahmah maw. A diakdiak Zakhaite zong a tamzaw pen a uk hi in ah Kanpetlet myo huam sung le Sami myo huam sungah Zakhai galkapte pen a om hi in ah tua lo mun tuamtuam ah Paletwa CDF te a kipanin ah CDF Dai ci-in ah thautawi hih teng thum pen kician in ah om in ah tu-in ah KPF cih om ta sawnsawn lai ahih manin ah hih Zogam tawh kibang phial maw, hih Paletwa pen. Tua ahih manin ah mipi a dingin ah pen bitna om het lo cih pen Zogam dinmun tawh en leng pen kimu thei maw. Thautawi a tamna hangin ah mipite pen lungmuang in ah om ding hi peuhmah lo in ah thautawi khat le khat kiliam lohna hangin ah mipite pen launa tampi tak pen a kibehlap zaw ding ahi hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang ah en to ding hi lehang pen ZRA le Eastern te zong pen nungin ah ZNA te in ah Suangsang Pamang kaplum hi cih vai tawh kisai in ah a gal dingin ah Tonzang panin ah pai uh hi. A paisa June kha 12 ni in ah ZRA le EC in ah ZPCC ZRA le EC sungah mapang mahmah Pamang Pau Ngaih Mang Suangsang ZNA in ah thatlum hi ci-in ah ZRA le Eastern lam panin ah a ngah uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah ZNA ten bel ko bel ka hi peuhmah uh kei cih pen a gen kik uh maw. Himah le pen ZRA le ten bel zaza ZNA pen a ngawh suak uh hi. Tua hi in ah ZRA le Eastern te lam panin ah Pamang i sihna tungtang ah a gal ding, a delh dingin ah Tonzang khuapi panin ah mawtaw khat le cycle pawlkhat tawh pen pai uh ahihna social media tungtawn ah kitheikhia hi. Hih Pamang i sihna vai tawh kisai in ah pawlkhatte ZRA le lam panin ah pawlkhat in a genna ah bangci bangin a genkhia hiam cih leh Pa Pau Ngaih Mang sihna kician takin ah ZRA le galkap Mangte in ah va in cian uh in ah Eastern Command lam panin ah thau van le thau a taipihte kizangin ah thautang zong a pum tungah om lai hi cih ZPCC media panin ah kiza hi ci hi. Pamang pen ama i luangvai ah a hi thei bangin ah nasepna kinei a, ama i sihna tungah mawhpuak le a mi teng kimat siang dong zong na kisem ding hi ci uh hi. ZNA te in ah khuakim ah ZRA Eastern tawh a kibangin ah na a sem khawm le a kipawl khawm bangin ah gen uh hi. Mipi neihsa le vante zong maituam zangin ah pawlkhat pen laksak zel uh hi ci-in ah ZRA Eastern te in ah a genna zong om maw. Tua in ah hih ZNA te pen amau i pianzia pen koici bang taktak in ah om uh hi mawk hiam? A beisa hun in ah ZRA Joshua Zomi in a genna ahih leh bel Cingpikot cih lam khawng mate, Muallum Mualnuam cih lam, Tungzang Tuithang cih khawng a kileh zelzel te uh hi in ah, hih bangin a kileh uh tak ciangin ah zong pen puan khawng zong kician takin ah zong silh khin ngam khol lo uh hi ci hi. Tua ciangin ah tunai huam mang thangkhia hi leh hih ZNA te in ah Kaptel khuamite i beng a zavom maw, a matsak ahihna kitheikhia hi. ZNA in ah Kaptel khuamite beng zavom matsak uh in ah, hih tawh kisai in ah palai semsak in ah pawlkhat ngetsak kikna nei uh hi mah leh hih ZNA thautawite in ah pia kik nuam lo uh cih thu zong kiza hi. Kaptel khuamite beng zavom pen teng 1000 bang a man ding ci mawk maw. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah hih beng neite in ah Pu Pau Lun maw, Huanzi MP Pu Pau Lun le Nu Niang Sen ci-in ah hih Lamka lama om khat in ah amau gel palai semsak in ah phone tawh hosak in ah ngetsakna nei uh hi mah leh ZNA te in ah pia kik nuam tuan lo hi ci hi. Hih Pu Pau Lun pen hih ZNA te tawh kipawl in ah nasem khawm dingin ah zong pen a gen om maw. Tua hi in ah ZNA in ah koi pai in ah a mat uh hiam cih kithei lian lo hi. Hih beng zavom cih pen a kikham mate na hoih lo, van hoih lo, zatui hoih lo hi mawk ahih manin ah lam khat pai in ah thautawite in pen a mat nop uh leh amau thu hi mawk ta hi. Tua ahih manin mipite in ah a mawhsak theih khen zong om lo maw. A diakdiak in ah zawhthawh thu tawh man ziau ci ahi zongin ah ko pen van kham sit hi ung, na pua uh hiam cih bangin ah, na pua kua leh haltum ding hi ung cih bangin ah na a sem uh hi leh bel phadawm in ah, tua lo a hih matsak in ah amau zuak kik dingin ah a deih man uh hiam cih zong bel en bel a gen theih bel om tuan kei maw. Tulaitak pen Zogam sungah kumpite a kinah loh tak ciangin ah beng kicinna pen ong nasia mahmah in ah Zogam sung a pen na dangdang sep sangin ah beng pen ong kilimcin mahmah hi. Tua ahih manin ah thautawite in ah hih bangin ah sum deihna tawh a mat hi lo dingin ah, a man nuam takpi a mate, a phiat nuam takpi in ah nasepna pen mailamah ong neih tohtoh kei vua leh Zogam sung pen a khasiat hoih mahmah ding dinmun ah pen a kitung semsem ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah thautawite in ah pilvang takin ah hih beng vai ah pen na ong sep ding uh pen mipi in ah a kilunggilh mahmah ahi hi. Tua ciangin ah hih ZNA cih khawng tawh kisai in ah, hih tulai khuahun luanzia tawh kisai ZRA Joshua Zomi in a genna ah lentang kim teng site in ah a nawngkaisak loh nading leh site kiang pai in ah van a leisa teng banvuah a leizom theih nading un ah ZRA le SAC kipawl ahih manin ah ZNA a phuan hi ung ci-in ah ZNA in ah khemna zong nei uh hi ci hi. Tu-in ah site in ah a live khahna vua pen ZRA EC le SAC kipawl ahih manin ah kipawl ding a ut lo sung panin ah ZNA te a taikhiate in ah ZNA phuan uh hi ci-in ah zong ong gen kik ta uh hi. Taktak in ah mi gina lo maw, ZRA Eastern sung pan pawlkhat le Zoland panin ah taikhia a gina lo tawmkhat pen kihel hi zaw in ah amaute pawl ni khat ciangin ah PDF te khawng, CDF Tonzang te khawng tawh kipawl in ah site tawh pen nasepna ong nei lel ding uh hi. A hun lap in ah hih ZNA sungah a lut mate na tu na tate uh om zenzen la zong samkhia unla, a kizom uh teng zong pen na khawl mengmeng nading in ah zong thu kong pia uh hi ci hi. Zogam ah site om laisiah peuhmah pen tualgal pen bei ngei lo ding a, a kul le a kisam bangin ah zong kua kua cih pen om nawn lo in ah na kisem ta ding ahih manin ah khuanu khuapa mimal le pawlpi a kuma peuh in ah pilvang takin ah na om ta un. Phalna om le mailam ah zong thusim hong kipuak toto lai ding hi ci-in ah ZRA Joshua Zomi in ah ZNA te i kivaipuak zia le a huh a panpih na om peuhmah vua le pen khawl mengmeng unla mate, mailam ah zong a kisam om bangin ah kua kipawlna cih om lo in ah nasepna ong kinei to ta ding hi ci-in ah ZRA Joshua Zomi in ah hih bangin ah pulakna neikhia hi. Tua hi in ah hih Pa Mang i sihna vai pen ZRA sungah a mapang mahmah khat hi in ah, tua bek tham lo in ah hih Pa Mang pen amah hih bangci dia hih sumbawlte tung khawngah sum ngianngian in ah a vakvak khat hi in ah, a thautawi taktakte sangin ah zong pen thu kineisak zaw phial hi ci mawk maw hih Pa Mang pen. Tua hi in ah amah ngiat in ah zong pen pistol thau tomte khat zong kem ngiat in ah, a beisa hun a gen dan mah in ah hih sum le pai vai ah pen thah ding nangawn in ah a zon om a ci om mah bangin ah hih a zonte in ah a kaplum kik hi ding hi ci-in ah a gen om hi mah leh pawlkhatte in ah hih ZNA te in ah hih tawh kisai in ah midang mawkmawk i kap zauh cih bel hi khin lo in ah, hih a hua tam lua mate Kim Nai Wai a te in ah en thei nawn lo leh ama i nasepnate pen val lua ta hi mah in ah hih ZNA te in ah siansuahna a nei uh hi ding hi ci-in ah ki-um mawh zaw maw. Tua ahih manin ah hih a kaplum pen ZNA te pen zaza cihna hi. Tua lo Zogam sung hot news i gen ding bel om nawn pak ken a, tuni a banah Pu Suan Kim i thugenna cihte a ngaisuk khawm ni maw. Kei guai. Pa Mang sihna vai tawm khat gen nuam pak hang ei maw. Pa Mang sihna vai tawh kisai in ah Messenger hong dong tam mahmah uh cin ah, hong dongdong teng mah in ah lai sungah ten uh cin uh ah, ZRA te thah hi, ZNA te thah hi, PDF Zoland te thah hi, ci-a ten nei ve uh hong dongdong teng mah in ah. Tua no, tua thah hi ci thei in bang ci-a kei tungah kua thah hiam? A man takin hong gen ve Pu Lian Khawng Pau ci. Kei salawng hi lo e, kei salawng hi lo. Min kul a sak le hong zaksak ci-a ka genkhiat bek. Kilawm ka sak a le ka genkhiat bek hi na maw. Kei salawng hi lo e. Na thei uh na. No. Hong siang gen ning ei. Tua Facebook ah Pa Mang sihna vai tawh kisai ZRA te thah hi a cite pawl bangin ah, a bang ci-a ki hong dong no a, kuate thah ci bang ci-a hong dong no a. No mahmah i ten hi lo maw. Tua pan ZNA te thah hi ci. Pu Lian thuman taktak bang hi a ci hong dong. PDF Zoland te thah hi ci. A kei mah hong dong. Maw, no thei lo pipi a bang ci-a tuna Facebook mawk ten no a. Kilkul ngen veu cin. Hihte bawl khong maw kimawlna zat ding hi lo e. Pa Mang sihna vai tawh kisai hih Malaysia zong si kibawl ei ve. A naihuaite khat in a hopih in ah, Pu Lian koi ci dan nei mah ta maw, tuni pai ning a tanu ci a. Tua tengah thuman thutak kitel dih ve ci. E tua hoih te na tih ciat ten na kansak o ci kei ve. Maw. A tua zawh tua pa in ah taden hong puk kik lo. Bangmah taden hong pia kik nawn lo. Ken zong ka gen dih um tuan lo. Maw, kei hih dan a laisuk ka pau hang. Mi luangman mi sihna vai limlim pen tih ciat lo a pau nuam lo e. No, ZRA te thah hi, ZNA te thah hi, PDF Zoland te thah hi ci-in ah genkhia thei in ah, a bang ci-a kei tung dong no a. Maw, kilkul ngen. A no teng hang a panmun nei teng a su tuatua hi. Online tungah teng in ah. A tel lo pipi a bang ci-a no lai sungah pawtkhia no a. A thei a pawtkhia hong sa e, ken no hong bang ci-a hong ledot kik no a. Kei na lengin pawt ngam lo a. Kei nangawn in genkhia ngam lo. Hih mi sihna hi ven. Luangman hi ven, luangvai hi ven. Naupang kimawlna sa maw no. Pa Mang sihna, a sihna thu, bang hanga si. Bang vai a si. Bang hanga kikaplum. Tua thu kan masa ding e. A si ci ciang na thei in ah, ut teng ngawh. Ut teng panmun a deih loh teng. Tuna ZRA le ZRA te in ah, ten in ah, Pa Mang a that ZRA te hi ci. ZNA, ZRA te, ZNA mudah te in ah, ZNA te thah hi ci ten. PDF Zoland a ZRA te in ah, PDF Zoland te hi ci. Facebook ah ten. Bang a nop tuamna. No a si a ci ciang mek thei. Ut ut panmun teng ngawh pong mawk. Tua dan hi lo e. Ka suk mahmah no, na Facebook suk en, na tenna teuh ken hong mu khin zizia. Kei tuang dawp. Na ten khit uh ciang kei tuang dawp pan. Tua dana vaihawm dih lo e. Heh suak huai thei mahmah. Pa Mang bang vai a si. A sihna thu bang. Kua panmun kipawlnate kaplup. A kaplumpa kua. Bang khua. A kaplumpa min bang. Tua thei lopi na pumten. ZRA le mudah te na, ZRA le te kaplup hi ci Facebook a ten. ZNA te mudah te na, ZNA te kaplup hi ci ten. PDF Zoland te mudah te na, PDF Zoland te kaplup hi ci ten. Facebook a ten. Bang a nop tuamna. Online tung pan a munate su tuatua lo ding e. Panmun kipawlna tuamtuamte su tuatua lo ding e. Thu na tel ko le gen lo vet ding e. No Facebook na ten kiu ciang Pu Lian kuate thah takpi a cih khong dong daldal le Messenger pan na mai zum thei vek ua. Bum le kau nei le ong bum lum mang di veng no teng. Ei Zomi tawh kisai i gen sawm diak bel that ziau cih a lem hiam cih khat hi. Kei bang tua pen a huampi a gen ding hi leng that ziau cih lem ka sak lohna gen nuam hing. Tua leh that ziau cih pen in a mi a thah hangin ah a thu that zo lo hi cih khat tua gen nuam hing. Tua hi cianga ka gen nop in leh thu khat peuhpeuh i san zawh loh mana i thah mawk pen, tua pen khelhna lian sima ka tuat hi. Thu tampi tak a kidaisak zo om in ah a dai zo lo om cih pen i phawk ding. A dai zo pawl om in, a dai zo lo pawl om in, gentehna numei khat pen a pasal tawh kilem lo in kitawngtawng. Tua cianga a numei pen a kama tei in ah a pau ding zong tampi thei ding. A tawpte a pasal in dawng zo nawn kei leh a pasal in bang hiam cih leh a numei pen vua ek ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh a pasal le a numei a thu a paipai uh ciang ua a numei in thu zawh cihna hi. Ai kei leh a numei a kam manlang zaw, a thu cing zaw, a pasal lam pan a kam in cin nawn lo, a thu in cin nawn lo, a tuamtuam hi ding. A nunung cianga pasal in zi vua cihte en gige leteh a pasal in thudam tawh zo zo nawn lo cihna hi. Tua ciang a tamzaw zi vua i cihte pen a tamzaw bel vua kei leh a lel mahmahte hi. Tua cianga a cih nading thei nawn lo mai cianga a vua ci hi. Tua cianga Zomite Zogam sungah zong tua dana hiamzang i cihte pen tua hiamzang kei leh a tang thei nawn lo cihna hi na. Zogam khawngah hiam tawi a, thau tawi a, mi that cih mawk pen a poi mahmah thu hi. A thu pen deihza kithat zo lo hi. Khatna genteh ding bang gen gen leng Moses Kim Tuang hong sih pen, Moses Kim Tuang pen si in ah kithat in ah, ahi zonga ama sihna in Zomite i ngaihsut dan, Zomite i lungsim puak dan khat hong kidawksak in, veina khat hong omsak ahi ve. En cia mi i sihna le sih ngamna, sihna le sih ngamna zong tawh kibang kei in ah Moses Kim Tuang pen amah bang hileh khuahun hoih luat loh hun a, Zogam Charter mapanga gamtang cio. Tua ciah ama sih hun bang hileh khuahun bel hoih lo lo. Tua ciah tua hun pen si ngam pha kei le zong pai lo mai ding. Ngaihsun kikkik le zong a hua taka a laibu puak ding pen a zadah mite lamkal a om ding cih pen suakta ding a kilamen kawmkawm le lauhuaina ngaihsun lo a pai lo ding. Cih ciang tua pen sih ngamna lian a hih lian lo hang, ahi ciang khat vei mahmahna om ahih manin tua lakah Zogam Charter deih lo lamkal a mi om cih pen a theih loh hi lo. Tua tawh va paito cih cianga pen risk a lauhuaina om. Tua banga a sem ngamte sepna hanga pen hileh minam sungah ki-itna tampi tak piang thei, nam khanlawhna, khualna piang thei. Cih ciang tua Zogam Charter a dinga Moses Kim Tuang hong sihna in ah tun nidang ciang mite in mu leh si a sih veve pen ama sihna pen banga kimu ding hiam cih leh gam le minam itna hanga si cia kimu ding. Tu laitakah a lamdang khol lo a kituat hang mailam ciang ei tek zong tua kum tamsate zong si ding cio. Tua hun cianga pen a sihna pen a thupi a kisim ding. Tun gentehna ei mi a dinga si, thupi a si a kiciamteh haksatna tuaka mite deih lo a suam lupa si ahi phial zonga Zomite in si thupi dektaka i sim veve det khat pen bang hiam cih leh Pu Tun Khua Pum Baite sih pen amah zong haksat thuaka si mah hi ve. Galte le hong deihsak lo Zomi movement ai kei le, Chin movement ai kei le nisuahna lam ci ding maw, Eastern right nisuahna lamte kalsuanna makaihna nuai-ah tluk lungkim zo lote thah lo ci leng hi thei. Tua sihna in ah pen thu a thei nuam, minam a vei nuam, nam itna a nei nuam ten tua Tun Khua Pum Baite cihte, Moses Kim Tuangte cihte pen sihna manpha hong kiciamteh ding hi na, i tu i tate khangah amau pen bangcial mi thupi a kisim ding hi vai ve. Tua ciah ka gen nop a bel bang hiam cih leh mi thahna hangin a mi kithat zo phial ta mah leh a thu si lo ci a gen nuam kai ve. Tua ciah tua hi leh bang hiam cih leh ka gen nop, mi i zakdah manin va that kei ni. Mi thatte a tamzaw thu si lo, a thu a zawh loh mana that cih pen tamzaw den ahi ve. Tun gen den Pu Dal kithat ahi ve. Tua Pu Dal kithat pen Zokhup, Pu Zokhup i lai-at ding dana i tuatsak teh, tua i lai-at na tungtawna en ding hi leng, Tedimte le Tedimte kisuam hi cih danin lai ngat khia hi ve. In Tedimte le Tedimte kisuam hi a cih cianga pen bang hiam cih leh, Pu Dal i cih pen Tedim ah ei Zomite lakah, tua khangcingsate lakah mi thupi le Tedim khua sungah a tang thei. In ama khan lai inah a huaihamna zong om ding, a daupaina zong om ding, a khuatui a sepzawhna tampi tak om ding, a meltheih uh le na a beh a phung a vanzawhna tampi tak om ding. Tedim huamah a sep hoih tampi tak om ding. A yang tua pen a thuak lah mi om hi a cih tawh kibang ve Pu Zokhup i genna. Tua ama i lai-at ding banga i laksak teh. Cih ciang tua Tedimte le Tedimte tua le bang hanga amah putek khat bang hanga nawhtak le thupitak le manlang taka va nuai zenzen. Ama i khan sungah a nasepte, a ngaihsutte le tunai-ah a sep a sak uh ei phial zong a tuamtuamte a ngaihsutte thuzawh kisa lo, thu mangsa lo, a tua a thatte i deihdana tasa lo ci mai ei ve. Tua ciang mihing pen khat that i cih pen ama i deihdana tasa lo, ama deihna thu kai zo lo, amau deih banga gamtasak zo lo. Tua ciang tawpa that. Tua thahna in zawhna hi lo inah, tua thahna in a lelh kilangsak ahi ve. Tua ciangah mi pen tun a kithat peuhpeuh a lelh kilangsak. Ka gen det theih zel. CNF tenah a lal lai vua. Tun amau lal lo nawn lo ci mai uh. Lal lai veve ahi hanga, a tuma kum 3 kum 4 lai dana CNF te tun lal nawn lo. CNF tenah a lal mahmah lai vua. ICNCC bei zawh ci ding a tun bel a bei hi tuan kei ning. ICNCC a nutsiat zo ci ni maw CNF te. Tua a nutsiat tung khawng uh 22, 23 huam, 23 kimte bang hileh CNF pen hat mahmah lai ve. Amaute hanciam le amaute i lunggulhpi pen bang hiam cih leh Tedim Tonzang Kawlpi huam sukah maw, Tedim Tonzang Kawlpi huam kim limlimah Zomi Movement ahih kei leh ZRA cih lam limlim om lo ding cih pen a mipiawh hi. A zungah long ding cih pen amau hanciam hi na. Nasia taka, nasia taka hanciam hi na. Tuate hi a Zomi Movement lam ci ding maw, a ZRA lamte ci ding maw, amau zong haksatna tuak uh om. Mi 300 400 a paite pen 40, 50, 60 cih bang khawngin a nan hun tampi tak om in a haksatna tuak uh tampi tak om. Nuntakna luang le bai tampi tak kisup lo. Tua le CNF in nasia taka a ngim uh a zung pan long khia lianlian ding a cih pen tun kum 5 sung it kik ciang a long zo na. En ding hi leng long zo lo. Tua a ngimna uh pen hawl kawikawi zo ahi ve. A hawl kawikawi zawh hanga lawmte ki-awn zialzial ta hi cianga khat le nih a si, amau zong si, a si ciat ci o. Tua a si bel a kawm laka a si bel om dek teng e. Ahi hang deih banga amau ngimna ahi ZRA ahih kei leh Zomi Movement limlim Chin Pyine sungah om lo ding, Sagaing tai sung le Chin Pyine sungah Zomi Movement cih limlim a diakdiak a Zomi Revolutionary, Zomi tawh kisai limlim a, hih bangci dia reunification, tua bang limlim pen hih Zomite lampang pan om lo ding cih pen amau lunggulh ngiat ahi hang tangtun lo, sem zo lo. Tua cianga Moses Kim Tuang bang amau makaihna nuai-ah a nuntakna hong piak pen, a sihkhak pen lam khatah damdam hong paito in mite in tampi takin ah gam le i nam, gam le leitang pen kepnopna lungtang hong piangto. Tua ciangah mihing khat pen i suksiat a, a mi suksiat hangah a thu pen kisumit zo lo hi cih pen gen nuam kai ve. Tua hangah a hih theih liai leh migina khat i hih leh thau tawi lo peuhmahte pen thau zang mek lo ding. Tun gen a kei bang ka deihsak pen tun Zogam ah thau tawi tampi tak om ahi ve. I sanggam Thado ten zong tawi ei, Zo ten zong tawi ei. A tuamtuam PDA cih khawng a tuamtuam a tawi ngeingai ciat ahi ve. Tua pen a guallel bang a om uh a na mat khak uh leh kong deihsak dan hi leh, kei kong deihsak dan. Tua gal na matte uh pen hoih taka video zaih ding, a galvan teng uh laksak ding, video zaih ding, an pia ding, thu sit ding, khahkhia ding, va ciahsak ding, cidam taka ciahsak ding. Tua pen pasal taktakte gamtat ding dan ahi ve. Tua lo ken pasal ka sak loh pen bang hiam cih leh, putek khat khawng man in ah mawtaw tung tung khin lian bek ah a lei khawng atkhia a bang vok gawp in hih gawp. Tua pen niktengte nasep ding hi zaw ahi ve. A taktak a tua pen bang hiam cih leh, heh mahmah pongin ahi hanga a deih bang vua sem zo lo cihna ahi ve. Hih tua dana mi simmawh le mi, bang cia a kilawm lo a uanga gamta den kei te cih pen heh na ultungsak lua in ah, pasal hihna taktak, mihing ngeina dan taktak sem lo cihna hi ve. Amah a kingap ciat pen kido ding, kingap laitak a kido ding in ah, a ngap nawn lote le va buai, va bualgawp, va nuaigawp lo lel ding e. Khat zong la thau a kap zo nawn lo khat va kap zawhna pen tua pen gualzawhna hi lo. CNF ten Khamtungah palik maw, galkap maw khat, Cikhate maw, kuate maw thei keng e. Tonzangah thau tawi vet lo khat pen kap in video zai ve. Tua pen CNF te i khan sungah a nasep lak buah na hoih a sem kha phial zonga, tua video a zaih khak sese uh pen a sia zong a sem tampi tak sem lai ding uh e, phamawh lo. Gentehna in Eastern galkapte bang hileh a mat khakte uh a sik hi ciang a at nen khong om ahi ve. UN kipawlna in hileh galte mat khak a thah khak le zong siluang tungah siattat lo ding, at nen thei lo ding cih pen law a om hi na, amau tua pen thusim lo. Zomite a nak leng bawlsia nuam hi ve, a sisan ngen at nen ahi ve. Tua pen CNF te tatdan. Tua a si lo khat, Zomi ahi khat a na kap lup uh, video maitanga a thum kei a kap lup uh pen, tua pen thautawi pongman kipawlna gamtat ngeina hi lo. Cih ciangah bang hiam cih leh a hehna uh le Zomite a muhdahna ngiat uh tawh tua banga gamta hi ve CNF te pen. Tua banga gamta uh. Ahi hang tua pen in amau a taktak gualzawhna a pia ding hi dek suai lo. A khantawn uh, a sep lai sung uh, tua tawh amau gualzawhna ngah ding hi lo in, CNF te na na hoih a sep a om ahi phial zonga, a min a ma ding uh a diakdiak a Laiholh kampaute dingah na hoih a sem ahi phial zonga, Zomite dingah a sia a sep mahmah na pen Zomite kitel semsem lele maw. Tua ciangah Zomi taktak, Zomi diktak ahi nak le CNF a cih limlim pen Tedim, Tonzang, Kawlpi huam peuhmah pen kisang zo lo ding ahihna amau zong tel ding. Amau zong tel ding. Tun CNF te zong pen nidang bang nawn lo. A mi a la tawm mahmah ta uh. A CNF cia Laiholh pau taktak zong tawm mahmah ta uh. Bek dom lo a, CNF i huzap le CDF a cihte uh, Chin Defense Forces. Chin Defense Forces, CDF nam tuamtuamte i huzap pen nih hong lut in ah, a huampi a CNF huzap pen hong golzaw ciangah CNF in ah gambup thautawi om dingin comment khat nuai koih ding cih idea nei. Tua bang ahih ciangah lah mipi in na sang zo lo in, a sung vua amau zong kikap leklek zel ahi ve maw. A hang pen CDF group tuamtuam, CNF nuai a om CDF group te le CNF te zong a ngaihsutna uh te kibang zo nawn lo. A mi nen ding ciangah a CNF pen a hat pen zong hi tuan nawn lo. A dang teng kipawl lian hi leh a CNF pen nuai zan zo ding zah amau zong mawkmawk tuan lo ahih ciangah. Tua ciang hat lua om lo. Tua ciang CNF te pen tu nidang zah dan a kiphasak thei nawn lo cio. Tua hi in mihing khat pen i ut bangah gamtat lo ding. Misi tung khawng a tatsia lo ding. Mi galtai khat khawng kaplum tantan lo ding. Tua pen pasal vai lo. Kimuang tak le gam itna tak tawh thautawi khat peuhpeuh in tua banga mi suamlup nam, thau kaplup nam pen hiam ding. A hang pen tun hiah Manipur lamah tua tak kikaplup tam mahmah hi ve. Tangkhul le Kuki tuamtuamte kikal ahi zonga, Kuki khat le Kuki dang khatte kikal ahi zonga, Kuki veve le a Zomi namte ahi zong, a Hmar namte kikal ahi zong, khat peuhpeuh na nengneng om den thei ahi ve. A Meiteite le Zomite kikal ahi zong, khua kisimsak, ci le tate kaplupsak, a khut khawng tan sing tungah khaisak, a lu khawng tan bang ah khaisak cih khawng a tuamtuam tuate, tua pen Manipur la tam pha deuh ahi ve. A hang pen Manipur la bang om hiam cih leh, a mi tam a tam in hi leh Meiteite tam uh. Ahi hanga Meiteite in pen phaipi kim a om in ah, a mun a mual uh ahih ciang lah gol lua tak nawn lo. Scheduled tribe a kici namtate a cihte uh pen Tangkhul zong namtate lakah a gol. Tua ciangah Kuki tuamtuamte, Kuki Zo i cihte hi, Hmar ahi zonga, Gangte ahi zonga, Zomi, Simte, Vaipaite, tuamtuamte khempeuhte pen amau non Meitei, non Naga kici ding. Hih sungah nam neuneu tam lua i ci a, tua teng khempeuh khat pen khat le khat kisia kawikawi thei a ci a, tua kisiat kawikawina kikalah a Zo pen in nuai zel, a Zo pen in nuai zel, tua dan om thei. Tua bangte pen Kawlgamah a om loh theih nading i hanciam ding kisam. Tua i ci a Kawlgam tua bangah a om loh nading a bang om hiam cih leh, Zomite mun sung le mual sung ahih leh thautawi pen kina khat a hat kul. Tua a hat kei leh a dangte tawh kisawk kawikawi leltak leh tua pen a sawk khat pen in sawk kha zel dingin, a sawk khat pen sawk kha zel dingin, tua ciang mipite, no i khutzatte, na sawltakte uh pen na galte khat un, na kilem lohpih pen un, na rival khat un na suam den dingin na su zelzel ding. Tua pen lauhuai mahmah, tua hi ciah tua dante a om loh nadinga a hih theih liai le zong pen a siang lel ah Thantlang le Hakha ah CNF om ding. Falam gam ah CNDF om ding. Tedim, Tonzang, Kawlpi saklam te ah ZRA EC om mai ding. Tua lo thautawi ut teng pen ZRA EC tawh kizom ding. Kitawng sese lo ding. Mun le mualte khawng kitelsiam ding, kizom ding, kiho thei ding. Diplomatic tawmtawm bek a om kei le bel lem vet lo ding. Tun tua Pa Dal pen thautawi kilkel lo khat, a mawhna bang hiam cih zong mipi tungah lahciatna a om lo, sikhum zunkhum tawh a pumpi bup a zan mah hi lel ei. Tua dan mah hi lel. Tun tua Tuithang Kim cih na hi ua, Pa Mang na ci uh hia, Suang Sangte i cih pen, tua pen en va thei lo cio, a piang thu piang tak thei lo, a kim a pam zong en a thucing thei tuan lo. Hih kimkuam pen tu laitak CNF teng bawlsak hi lo cih pen siang mahmah, tua pen a siang penpen. Hih gamtatna pen CNF te hi lo. Zomi movement pomte sungah thupiang hi na, koici cianga piang lo hiam cih pen tua pen ken telhaksa ka sak kha ding. Kua khial hi, kua khial lo hi, tua pen ken thupi sa lo zaw hi na. Ken thupi ka sak pen kua thautawi, kua thautawi zong, thautawi kipawlnate nasep ahih leh a nung pana mi thautawi lo khat kap cih pen pasal nasep hi lo cih pen, tua pen siangtaka gen ngam ing. Thautawi khat in thaumam ahi kek zong, AK-47 ahi zong, a bang thau khat peuhpeuh ahi zong, sniper tawh ahi phial zong, thautawite khat in kipawlna limlim khat peuhpeuh in gam sungah training a man khin, Lai Siangtho khawng le si khawng taksak a kiciamte khat peuhpeuh kuakua hi phial zong, tua bang khat peuhpeuh in mipi khat a nung pan kap, a sih lian ding kap pha ci ahi phial zong, tua dan limlim pen pasal gina, Zomi ginate nasep hi lo cih pen a kuakua na hi uh zong tua pen man lo hi cih tua pen, tua na khawl kei uh leh kizom lai ding hi. Kizom lai leh kuakua na hi uh zong kua thautawi kipawlna na zat mite uh, na zat lam uh kithei leh a langkhat in na su zel ding. No mipi zang ding. Tua taka thu bang thu om hiam aw, a va lem hiam aw, bang ci hia, tua kimah bang ci hia, thu le la na kha zat khat peuhpeuh a langkhat in thei lian leh tua pen na nuai leuleu ding. Tua hi ciangah tua dante a hih theih liai leh judicial system cih pen Zomi sungah a om kul e. Tua hanga Mosi hun lai na ngen zong mi khat capital punishment piak ding ahih leh a mawhna lian mahmah ahihna a lah kul a. A mawhna lian mahmah ahihna a lah kul. Tua a mawhna lian mahmah ahihna pen mi a tawm pen nih teci kisam laibuang hi lo hiam cih pen ken thupi sak ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh hih lama US banga judicial court system tuamtuamte a om lohna munah sehnel gamah tua bang kigamtang ahi ve. A mawhna lian hi cih pen ahi kul maw? Mi khat den nop theih nadinga a mawhna lian ahi kul. A mawhna a let khit cianga teci a tawm pen nih a om kul ahi ve. Tua hi leh teci a om khempeuh thuman ahi khin hiam? Lai Siangtho sung en kik leng na man lo hi ve gentehna in. Ahab i zi Jezebel in ah Israel-te i a lenggahuan khat deih in, tua pen teci nih bawl in denglum ahi ve. Tua leh tua denglum ahih manin tua mipa, Israel mipa a mawh takpi hiam cih kan kik kik leng mawh dek suai loin Jezebel in a pasal a dinga tua huan deihsak hi ziau. Deihsakna tawh a thah hi mai. Tua hi ciang teci om khempeuh zong a thupi hi lo. Tua ahih manin hih takah hih bang tu bang hunah thauzang pen thukhenna nong zat limlim uh leh Zomite tanglai tawh kibang kik ding. Thautawi teng no khat khit khat hong kibeng ding e. Tuate thautawi khat le khat kibeng dingin tua cianga mi sawlte uh, no tua bang hanga tuate an vak, no tua bang hanga tuate nak panpih kici dingin tua mi thautawi lo teng thuhilh kei den kei leute Zomite i muan i mual bei ding e, i khuaneute a mite kiteng ngam nawn lo ding. Note phak banna khuate a mite om ngam nawn lo ding. A tai thei khempeuh Kawlpi taizote tai ding, Tonsim taizote tai ding, Aizawl taizote tai ding, Bangalore taizote tai ding, Malaysia taizote tai ding. Zogam i cihcih teng pen kahna le hagawina gam piang ding e. Tua ciah tua bang a pian loh nadinga thautawite na thauzang tawh thu nong khen pahpah khak uh pen na khelhna lian pen hong suak ding hi. A diakdiakah Thau tawi lo mi tung peuhmah ah thauzang mek kei un. Thauzang na mek nading mun uh pen CNF te hong pai toh lai khawng a kap ding. Tua ciang hong sim toh ciang kap leuleu ding. Mun le mual kituhna hi uh leh gentehna in a Hualngo tawh a ZRA mun le mual kituhna uh leh tua na kikap khak uh leh thau tawi le thau tawi kikap ding. Mipite mawngmawng khoih kha lo ding. Mun le mual kituh thau tawi na uh ciang mun le mual kituh om thei ding na hi ve ua. Tua pen a piang ding hi ta hi ve tua thute. Ahi zong hih mipite, mipi khat laizang lam a pai kua sawltak, kua sawltak hi ta mah leh lam pai mipi khat pen a nung pan a kap zawzen, a mai pan a kap zawzen, thau tawi lo khat pen tua bang mawk kap lo ding. A tawi phial zong tua mipi khat, mi tang khat pen mi hon lo min kap huan cih khawng ahi kei, tua bangte zang lo ding e. A hang pen hih bangte a kizatna mun gam le leite en leteh cikmah hun a gam khangto piang ngei lo. Leitung a Yemen en leuteh, Yemen gam pen Saudi Arabia tawh gam kigi hi napi in tuni dong ciang gam nuam kici ngei lo. A tawntung a civil war tawh kidim gam nuam piang ngei nai lo Yemen gam. Manipur pen India gam democracy gam pipi lak pan a kithat ziauziauna tam mahmah gam lak a pai ve. Manipur a leitang hoih mahmah, mual le guamte nim dildial, tuite khawng bualte khawng hoih lua, Lamka kualtote khawng bang hoih thei lua, Google khawng bang et ciang, video khawng et ciang hoih lua mai, Lamka kawmte khawng bang maw. Ahi zong a khua khat, nam khat, namta khat le namta khat, namdang khat le namdang khat, Meitei le non Meitei, Tangkhul le non Tangkhul, Kuki le non Kuki, tuamtuam khat khit khat kisawksawk le tua kisawksawkna in gam sung a sia piangsak lo. Africa gamte en ve ua, a kisiatnate, South Sudan, North Sudan, a koikoi a a kisiatna peuhpeuh a sia a sia hi lel. A gam vuah sehnel gam a tam kawmkal, an nek ding a om loh kawmkal amau kidodo. Kawlgam pen leitungah leitang hoih mahmah gam pawl ci leng tuni dong ciang hoih zo lo. Bang hang? En suk ziau leteh Aung San ngiat mah lungsim khel zialzial, mi khawng that gawp, Khristiante muhdahna tawh Kayinte Yangon khawng a om teng va that gawp mang. Tua ciang ama kudai ngiat a kikap lum lo hi mah le zong ama kudai ngiat pen British te, hi bangci Conservative Party te bangin a let laitak hi leh Aung San ngiat thong a kia ding hi zen a ve, a kithat mai ding veve ahi ve. Tua pen a lungsim khel zialzial in mi khawng that gawp in muhdah khawng nei in a, a lawmte khawng gal piang gawp in communist ci zel, anti-fascist ci zel, a tuamtuam ta fascism khawng ci zel, a fascism a tuamtuam kikhel kawikawi, a lungsim khel kawikawi, khel kawikawi ciang a tawpna ciang a a nuphalte nangawn cu kimudah hi lai ven. Ne Win te khawng tawh kimudah hi mai e. Ne Win pen a kipawlpih theih a thupi penpen hi lai. A tawpah a Ne Win mah zong amah sang, Aung San sang suk zaw pek ta. Kawlgam pen Buddha gam hi ding hi ziau mai. Socialist gam hi ding. Tua zong leitung socialist pongman dan kul lo. Kei deihdan socialist hi ding ci ahi ve. Tua ciang Kawlgam pen leitungah mun le mual hoih penpen hiang a tuni dong ciang a hoih zawh lohna pen tua. Tua dan gam sungah a hoih zaw deuh mun le mualte om buang hi lo hiam? Tua ciang ei Khristiante mun pen kithahna mual, kithahna mun ahi lawmlawm ding pen piang vet kei cih khat pen tua pen tuni ka gen noppi hi mai. Tua ciang mi khat a kithah ciang thuzawh hi lo a, thulelh ahih mana kithat ahi. Tua ciang a mi pen a sih hangin a thu pen si lo hi. Moses Kim Tuang pen kithat khin hi. Kihal hi. A khe khawng kitansak hi, a khe khawng hi, a ngawng khawng kihih gawp, a tuamtuam a kihal gawp hi. Ahi zongin tua mipa pen tu zawh kum 10 le kum 5, kum 20 ciang mi thupi mah kisim to kankan lai ding ahi ve. Tun khuapum paite mi zahtak ah Zomi Zosan Zotaten tangthu ah kisim to ding hi. Mi khat tua sem hi cih muhna man a that ziau lo ding. Pi Dawta bangah nidangah beng zuak, zatui zuak cia nupa kithatte kitot lawh kai ve online khawngah. Sia JK khawng tawh kitot lawh ding a mi kimudah hi lo maw? Capital punishment pen zat kul sa lo hing ci kai ve. Sia JK bangin kul hi ci ahi ve. Ken bang kul kei. Leitungah capital punishment a pat pan kizang hileh leitungah mi a nungta ding om lo. Pasian i hong piaksuk hehpihna, charis, hih hehpihna hi ta liang kei leh eite a kinungta ding hi lo. Capital punishment pen zang kei un ka ci ahi ve. Pi Dawta bang kha phal vet lo. Nupate kap lum liauliau mawk. Amau a haksatna uh pen tampi om ding, a khialhna uh zong tampi tak om ding. A khialhna tektek zong ding hi leng leitungah a khial lo i gen ding khat zong om lo. Mawhna neu, mawhna gol zong om tuan se, kiam vek a mawhna vive hi lel, mi khempeuh mi mawh hi. Denlup tak vive hi hang. Tua ciang numeinu bang a kidenlup ding cianga Topa Jesu in damtaka hi-in a denglum ding om nawn lo bang hang. A midangte zong a kilang lo bek hi-in, mite muh loh bek hi-in, Pasian in a lah taktak ciangah amaute zong om zo nawn lo. Oh, hih pa mai-ah mawhna kidawk zetzet mai e. Mawhna teng a kisel zo kei ci-a amau pusuak ta, a tawpna numei bek om hi lo hia. Tua ciah cihnopna bang hiam cih leh, denlup tak vive ahi ve. Judah zong tua bang e. Aman a monu pen a laisa hi bang a mawh tua mi tawh mawh bawl maw tua hoih kei se, denlup ding hi, a gilna naupaipih kua hiam a cih ciah tawpna ciangah a naupaipih pen Judah na hi. Aman thei, mite khempeuh thei nai lo. Kei hi ngei denlup ding ci ta hi ve. Ute naute, tua hi ciangah thu le la khat peuhpeuh pen ut banga thau zang peuh, thau tang peuh pen thukhen zum hisak kei ni ka cih ngawngawng tua. A diaka thau tawi lo mite tungah hi lo ding. Galte mun le mual kituhna hang le a mun le mual kisimmawhna hang tuamtuam, CNF teng kuanto na nan uh, tua pen na nan ding uh, pasal tak neu le hun beisa na nan lo tampi tak om ahi ve. Kap theih ding luat i ge khong na kap loh hun om ahi ve maw. Tua bangte kap ding, kap luat ding, galte i munah simang paite kap luat ding. Tua lo galte a letmiau khat pen kap tantan nawn lo ding, a thau laksak ding, an pe ding, thu sit ding, video hoih taka zaih ding, record pawl sinsen ding, kha ding. EC bang tua taka pakta kai ve. Galte manin an pe lelngel in video zaih in kha khia ahi ve. Tua pen tua ding a man penpen video zaih ding, mipi lak ding, hi dan hi ei ka gamtat uh ci ding. Mi simawh CNF ten a sisa khat a ngah nangin uh pen a tawnga a luang a tawng se gawp ahi ve. Tua bang pen CNF ten hi ban hi ka lungtang uh ciang lak ahi ve. CNF ten tua Tonzang zato maw bang maw Tonzang innpi sung khata Zomi khat zawn, tawlanzi a langpanna hanga mah galkap a sem hi lo. Tawlanzi a langpanna hanga mah palik a sem hi lo. Tawlanzi na cih mapma thambua mah palik a sem. Zomi tampi tak awk ngeingai ve. Bang hang? Kei ka ute, ka pate nitanga tuma kum 10 a palik a sem, tuma kum 10 a buanga, tuma kum 10 a ka bawk thum hi vet, bawk nih vet, ko tun bang cih ding. Mi a buai tampi tak om. Tuate khempeuh no pen dalan ci mawk. Tua no gal ci ziau mawk. Tua bang hi lo, tawlanzi pen tua bang hi ziauziau lo. Tua ciang mipi tungah na thau zang uh. Nong ngat peuhmah lai uh leh na daupai lo ding. Pasian mahmah in van pana kat le mei hong khiatsuk mai ding hi ve aw. Tua bang kituak hi. En Tedim ah singlamteh phukpa pen mihai dan maw, a cing lo maw khat in hei tawh a dek pan sat ci ahi na. En, ci ciangah pen a siattat lawlawmlawmte pen amau thuak kik hi. Ahi ciang khat maw thuak kik hi. Thuciam Thakah Sapphira le Ananias pen amau zuauphuak kinah Kha Siangtho khem ahi ve, dahsak ahi ve. Kisit inah a nupa uh a ni khat thu a si cih pen New Testament ah record hoih mahmah ahi ve. Tua ciang na pen a hoih lo lawmlawmte sep ciangah pen Pasian in thu hong khen hun mai om ahi ve. Tua ciang mipi tungah thau zang peuhmah tawh thu hong khen nawn kei un cih pen a thupi pen a ka ngaihsun. A mi na thah khak zenzen hang a thu pen si lo hi. Moses Kim Tuang a sih tuna kum 5 bang phata. Ahi zong a thu in Zomi teng kaikhawm zaw hi. Tun khuabum paite a nasep teng zong a bulbal in thei zo kei mah hang. Chin Liberation Front maw bang maw khat hi ngel le kilawm ven. A hanciamna nasep tampi om. East Pakistan kici tu hunah Bangladesh i cihcih nidangah Pakistan te hinah East Pakistan kici tua mun khawngah Thawi channel tuamtuam tua na las thei, na ngah thei. Tua zong a thupi mahmah. Ahi hanga kidom kim zo lo, Zomite i hun hong tung nai lo hi ding. Hong si mai, galte ni sanggamte hong thahsak ahi ta ve. Tua zong a sih hang tua in i minam pen a thei nuamte ding le a ukta dinga nam it theihna lungtang lutsak ahi ve. Moses Kim Tuangte, Tun Khuapum Baite, tua bang mite hanga nam sungah nam it theihna lungtang a lut ahi ve. Tua ciang ute naute, mi pen muhdah man le, a Tedim le Tedim kimuhdah man lel khawnga hih ziau kei ni. Cin Sian Sum pen ka gen ngei hi. A khut sat tawng, sat hek maw sat tawng kici ahi ve. Tua pen a taktaka a gen uh ciang thu hilh. Sum le pai a sunglam buaina ci ahi ve maw. ZRA ten ni inah, that inah, tua khit cianga galkap len a sum la hi ci ahi ve. Ahi hanga tun a tua hun lai-a Cin Sian Sum tawh a kithuah mi le ten a gen kik cianga tua na hi lo lel ngel ahi ve maw. Tua ciang amah pen a sung thu ah buaina nei mah, sum le pai thu ah buaina nei mah, no, tawlanzi sung mah buaina nei mah. Ahi zong tua hang hi lel ngel e. Sanggamnu khianga giak, a inn ah zong giak lo. Paren pau pan lengkhia a gil khawng kap kha, thau sialphei khawng tawh a lu khawng sunim cih khawng tua bangte om hi le kilawm ahi ve. Ahi zong tuni dong ciang siang taka a gen zong om lo. Sia Thangpi a kici pen in Tedim pan Sia Thangpi a kici in hong gen in. Tua lo a gen neuhneuh Pu Zo Khup te neng te pawlpawl a hangsan zaw deuh khat le nih in gen pian in tam kigen lo. Ahi zong a thu pen damdam a hong pai in a mi san zawh lohna khong tawh capital punishment zang ziau, pidawta nupate khasiat huai mahmah hi ve. Kawlgam kisiatna hanga amau pen migina law piang, mi khempeuh a lemtang in migina law piang ding vive. No zong lemtang leute maw, na kina loh dan uh. Kuamah ciate eite ke, kei zong e, nang zong e, a veka a hoih mahmah khat zong om lote ca Lai Siangtho mi hoih khat zong om kei a cih ngaungau tua. Tua theih gegu capital punishment zat ding khong thukim. Zang nawn peuhmah kei un, mipi tungah, civilian thautawi lote tungah dalan sawm ta vei zong capital punishment hong zang pahpah kei un, thu na hilh un, na man un, an na vak phot un. A hun na tun ciang a tawp a taina a gilkial dang taka sia le sia zaw mai hen mah tua. Tua lo, tua bangin capital punishment hong hih pahpah kei un, i gam kizan ding hi. Tua ka gen ciangin ah kuate hi, kuate hi cih pen ken thupi sa lo. Kua kua hileh pasal vai lo, nikten vai hi cih pen ken a gen nuam. Pasal taktak, thautawi migina taktak ten tua banga hih lo ding, kilawm lo hi ci a gen nuam hi zaw ngei maw.